Грустно ю кхара голос. Ахь юха индиларна и точка лаьтташ ву. Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Эрдоган ша Израиль чу воьдуш боху. Эрдоган ша чу воьдуш боху. А, цхьаъ суна ма хазара, хӀун хуьлуш ду цигахь? Бахьа мара иза вударехь. Астагфируллах, ю бай это. Бай, ю бай бари. Бойуш гуттар а бара уьш, чу вахуш. Эрдоган чу воьдуш ву шуна. Всё. Эрдоган сан тӀаьхьа дийр ду. Аллаху акбар. Аллах маца деш ду цо? Ша йолу Палестин дахьа кхаьччул тӀехь. Ша йолу Газа дахьа, Газа дахьа кхаьччул тӀехь ву цо. Аллах, Аллах сверху. Аттам ду шу. Аллаху йогӀуьйту иза. Аллахе курбан цани, Аллаху йогӀуьйту иза. Аллаху цхьана агӀор. Аллаху ала эр, Аллахе курбан цани, Аллаху иштта массо а агӀор зуьйш ду и Палестин къам. Аллахегара ду шадерг иштта, цаьргара яьр йолу и къинош, церан къиношна Аллаху тӀе жӀаьлеш тӀехӀетта царна. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллахана хаьа дика шен лайш пайда дерг. Вала хӀинца, ма чӀогӀа сабар де. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Уже конкретно дин чу воьдуш ву, не в шутку. Саляф, ты сегодня Эрдоган? Аллаху акбар. Оцу ала аьлла, Аллахегара цунна пурба делла, Аллахегара цхьана агӀор кхетам беана, Эрдоган меттаваьлла, иншааллахӀ рахьман, бусалба нах туьйлур бу, Аллаху акбар. ИншааллахӀ, туьйлур бу бусалба нах. Муъмин нах туьйлур бу. Аллаху акбар. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, гиран чавакаш, охьа муха беркира цара. Дика баьхкира, дика баьхкира. Аллаху акбар. Мохь юхуш бара уьш, Аллаху акбар бохуш. Аллахегара ду-кх шадерг. Аллахе ницкъ лицани, и шайнаш ваӀийта. Хаза бер оцу, иштта Ӏиркаш, вот иштта Ӏиркаш оцу, хаза хета-кх суна, дац. Хьо гӀарчӀ аьлла кӀант ву-кх хьо, Абакар, тӀаккха хьуна хаза хетахь. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ца кхийтара со, юха ала. И салаф бохуш верг кӀалт кхоллуш ву, вац, жоп ло суна. Иза фу кхаьллина ву, ца хов суна, цхьаъ кхаьллина ма ву со, гуш. Не, кӀалт кхоллуш ву, садоӀуш ву и вай хуй. Грибеш ду, цо грибеш ду, цо. ТӀе чорпа а мел, араваьлла ву. Не, цо грибеш да, мухоморш ду, шу. Эс ца хилча, цунна къайленаш гучу ца йогӀу. Иза кху чуьра вац иза, массо а хенахь, кху чуьра шу доттагӀа вац иза. Хьенан шу? Тхан доттагӀа хӀун боху? Хьо хӀун ду, хьо мила ву тӀаккха кху чу Ӏаш? Со ву-кх шу доттагӀа. Вай доттагӀа ву-кх, вайн хьехам, вайн хьехамбаш, вайн хьехамбаш ву-кх, вайн муфти ву-кх. Со Билалин доттагӀа ву. Билалин доттагӀа. Салаф, хьо ахлу сунна вуй, ала? Хьо ахлу сунна, Билали, ахлу сунна ву-кх со, иншааллахӀ рахьман. Хьо дика кӀант хилар, Аллаху акбар. Делахь со шуьца вац. Со тӀарикъат ву. ТӀарикъат ву-кх со, иншааллахӀ, хӀун бен ду. ТӀарикъат ву-кх со, тӀарикъат ву-кх со, хьан дика ду, тӀарикъат ву-кх со. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Эрдоган ву иза. Аллаху акбар. Эрдоган чу воьдуш ву. Эрдоган чу воьдуш ву. Чу воьдуш ву Эрдоган. عليك الله. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Да, да, салаф. Яра уже хьоьца хийцалуш хила веза. Первый, второй номер. А ну, Билалиг, Билалиг ешал, а ну, ешал ахь, Билал. А, суна ца хов, суна ца хов, баба. Ва, а цо еш, дика ма ешара. А, суна санна, ца, да, голос дика яц, суна ца чӀогӀа да. О, къинош вац, кхеро. Билал, хьайн Аллахь дуьхьа цхьа сура аят деша, ийман чӀагӀлур дара сан, цхьа сура аят. Даггара, мукъам бац, мукъам цхьа хаза дика бац. Аллаху акбар. Деша боху цхьа сурат аят деша, со меттавогӀур ву. Жин меттах долу деша цунна, Билал. Жин меттах долу. Билал, Билал. يا إيمة جلب البكاء، جلب البكاء، جلب. КӀант ду-кх, кӀант, мел дика дийша ю. Салаф, ас деши хьан метта? Бусалба кӀентий муха бу хаьий хьуна, шайн хӀуъа дича хаза хьалагӀулли дӀабоьлху уьш. Дов дан дац Аллахь. Салаф, ма яла, пайда бу, чо, чо, зударий бу, ма е, о, ма е. ДӀаол, ца аьлча яц. Бусалба нах шайн хӀуъа дича хаза хьалагӀулли дӀабоьлху Аллахь. Мади, лаздоцу, нохчи ма ву, автоматически блокировать беш бу. Нохчи ма ву, эхь ду хьуна, ма дийца иштта хӀуманаш, ма дийца. ХӀунда олу хаьий хьуна? Эхь дац. ХӀунда олу хаьий хьуна? ХӀунда олу хаьий хьуна? ХӀунда олу хаьий хьуна? ХӀунда олу хаьий хьуна? Ван хьо бетвелла хьуна, ван иза аьлла аьлла. Ван хьо боьха багечу хьуна. Хьо Аллахь боьха багечу, чохь зударий болуш, я къамел хьажа, борша те йоцу ма. Бусалба. Бусалба нахана дуьйцуш ду иза, бусалба нахана дуьйцуш ду иза, бусалба нахана. Ва, ма дац, а деш долу къамел. Хьан иман мичахь ду? Хьан иман мичахь ду? Билал, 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 дешча наха, цуьнан къайлаха доьшу кхин цхьаъ ду аят, зударшера лергаш дӀакъовлалаш. Кхетий? Хьуна ца хаьа къайленаш хӀунца. Кхетий? Сахьт, хьо ма вара воккха, хьо ма вара воккха, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. ХӀуъа дича бусалба нах шайн, хӀуъа дича Аллахьа собар, Ӏарбой дош ма ду ала елош дерг, собар ву, собар, мичара даьлла собар, Ӏарбой дош ма ду, собар. Мелиш ду, хӀун ду? Ву Ӏарбо, ву Ӏарбо дин деш, деш, шу придевша салафи гешек, а вукъ, бусулба де хьадахьаш кху чу. Тхо кхетам чу баьхка ваьлча, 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 ма ву. Оьрдоцу кхоьллина. Цуьнан иштта голос, хача узи, ца узи бош, къамел хӀун дан ю хьан зударий йолуш? Так, хьан вайтал шун цхьаъ бусалба стаг. Ой, мел. Шен ца аса, хьан яш, къамел ца яш. Ца аса алал, ца аса алал, ца аса алал, ца аса алал, так, гайтал ца аса. Ца аса, со Ӏарбошах буса, массо. Цунах вай ловзар дац, цунах вай ловзар дац. Стаг яц, салаф. Цунах вай ловзар. Билал, дӀадеша йиш ца хилча, вообще вайн вай зударий боллуш, хьала оьзий ца вай юкъа мел ю, СаӀид. Ахьа хӀун до, воккха стаг вац, дин хӀун лелош ду вай дуй? Со валаре, и къамел деш ву, со тохарехь сразу заблокировать йина, сабар де, сабар де, сабар де. Вецар, вецар, ахь деша, ахь хьайн ма ховр деша, ахь деша, аккуратно. Къамел деш лаьцна. Сих ма лол, сих ма лол, сих ма лол, вай вовшийн мохь хьекхар гӀуллакх дац. Шу тахана лежна бусалба ду бохуш леш дуй? Сабар де, цхьа хӀума бохуш вац. Шу ма чӀогӀа меттадевлла бусалба дин хьахийча. Шун иман, ислам, ихсан, ихлас чӀагӀдан аравелла ву со. Цхьа а до алал, тахана оцу нохчичохь ша мел ву бусалба стаг ву бохуш. Сабар де, наус, ветаца ша дела. Оцу нохчичохь ша бусалба ву боху мел волуш. Шега молла аьлларг дай, хача хьала а уза, дӀахӀуьтту, дац алал иштта. Хьан цӀа оле, хьан цӀа оле, ахь кху цӀахь де и къамел тӀаккха, кху къонах валехь. Хьан цӀа оле, тӀаьхьа дина и къамел. Иншааллах рахман. Дина а до. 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 Де и къамел. Дина а до. Дина а до. Дина а до. Дина бала, со ву кху цӀахь, аша ву и къамел деш ву кху. Бек мало, шу фагал сан дагӀа, шу мула, шу гуш. Дакъа и къамел. ДӀаваъ хьуна хӀетте аса латта. Сабар де, сабар де. Шу гуш ду, муха латтош ду, пхьагал сан дагӀийту, дена нана деш, лаьтташ шу гӀайш. Шайн муха ладоца жим, шу иманчу дерзур ду эс. Шу сурат аят деш деза, дарба дан деза шу, шу шайтӀанаш меттадевлла. Сурат къамел дац, борша стаг тера. Къамел борша стаг тера, къамел дац. Къамел борша стаг тера дац. Да, давай, дика ду, дика ду, дика ду. Со къотӀал йина йолу дика ду, эс тӀелаьцна хьуна сурат аят тӀелоцу? Къуръан чу сурат аят тӀелоцу? Ца лоцу. Со цӀе хьо таг ма яц, хьо тӀелаца, хьо бусалба ю бохуш лелаш яц, хьо таг ма яц, цундела ма ца лоцу. Хьоьга хьан аьлла со бусалба ву ала? Хьоьга хьан аьлла иза? Хьоьга хьан аьлла, ала? ТӀаккха бусалба нах сан, сих ма ло, сих ма ло. ТӀаккха ас бусалба нах, вет ма ло, вет ма ло. Цхьаъ дуьйцуш ма ду вай, хьоьга ладугӀуш Ӏаш ма ву со. ТӀаккха ас бусалба наха, сабар де, сабар де, цхьаъ дуьйцуш ма ду. ТӀаккха ас бусалба наха шайн хӀуъа дича хача хьала а уза дӀабоьлху аьлча, хьо метта хӀунда ваьлла бусалба хьо ца, хьуна хӀун хилла? Хьуна Ӏитталуш дац цхьа хӀума? Ахьа нохчи элар, ахьа нохчи чоь, нохчи къам хьалхара. Дела вазлур ца элар. Бусалба шу цу цӀахь бохура, ахьа со ву кху цӀахь, шу цу цӀахь элар, хача хьала а оьза лаьтташ ву кху цхьана построение, лаьтташ вац хьо? Хьайн дена а доьттуш. Хьайн цуьнга деш хьан. Ву хьан вара ден неӀалт хьуна хуьлу, ву хьан вара ден неӀалт хьуна хуьлу. Вацахь, ден неӀалт доссий хьуна, хьан доьзална а со вацахь. Хьо боьлху багеташ ву. Ма бола, оьшуш дац. Сан сий тӀе хӀун дан кхийчу вуй тӀаккха? Сан сий тӀе хӀун дан кхийчу тӀаккха? Аса бакъ доцуш хӀума дуьйцу. ХӀума дац, Боли. Сабар, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Дийцийта деза, ша ма-дарра дийцийта деза. Цаьрга аьлла хӀума дац, цаьрга аьлла хӀума дац. Сурат, аят деша шуна Къуръан чу. ТӀелоций аш? ХӀа, лоцу, дика ду, тӀелоцу, дӀадешан, тӀелоцуш ду хьуна. Дика ду, давай, дика ду, дӀадоьшу, сиха ма ло, сиха ма ло, ма чӀогӀа сиха ву. Сиха ма ло. Сура 33, аят 53. Аль-Ахзаб, деша, ахь сура деша, цхьа жима борш дац, мила ву? Хьо хӀума дац, хьо ву хетталуш цигахь, дац. Багара мохь хьоькхуш, гай яц санна. Хьайн дина хӀума доцуш, ахь ца боху хьайн хӀума деш дац, ахь вет ма ло, хӀун до? Беллаш, сиха ма ло. Сиха ма ло. Сурат, аят догӀу доьшу. Ахь ца боху со къонах ву тӀелаца, тӀелацалахь, и ша ма-дарра. Сура 33, аят 53. Аль-Ахзаб, союзники, 53 аят из 73. Бусалба нахана ийман чӀагӀдалархьама доьшуш ду. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если хьайн нанна дешалахь иза. Ара волу хӀу чу, хьан йолу сан нана, аса хьуна хаза ийманехь, исламехь дерг доьшур ду аьлла, дӀадешалахь цо, мегар дуй? Хьан цо хьуна, цо муха къамел до, хьо муха ийманехь, исламехь хир ву гур ду. Цунна ца налуй, дӀакховдаделахь хьан чуьрча. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят на трапезу. Но не дожидайтесь её приготовления, не приходите заранее. Хьан пайхамар ву хьуна иза, Мухьаммад пайхамар, цо аьлла хьуна иза. Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь и не усаживайтесь для разговоров. Этим вы причиняете неудобство пророку. ГӀиллакх ду хьуна цунна, пайхамаригара, уггар цунна, хазар цунна, дикал цунна, сийлал цунна, гӀиллакх цунна, комаьршалла ю хьуна кху чохь юьйцуш. Он стыдится вас. Но Аллах не стыдится истины. Да, рандеву яхна иза. Если вы просите у них, жён пророка, какую-либо утварь, то просите у них через завесу. Так будет чище для ваших сердец и их сердец. Вам не подобает ни обижать посланника Аллаха, ни жениться на его жёнах после его смерти. Воистину, это является великим грехом перед Аллахом. ХӀинца тафсир деша аш шуна. ТӀелаьцнехь иза, сан ваша? Аллах велик. Аллаху акбар. ТӀелаьцнехь боху со, и тӀелоцехь я ца лоцу? ТӀелаьцнехь? ТӀелаца ца лаца, ахь охьадеш, деш ваьлла къойнца. А, давай, давай, цунна комаьршалла гуш ю кхунна, цунна дикал. Ибн Касир. Ладо, Дела, хьо сан боьрша хӀума ю, кхин хезча хьала а узу, дӀайоьдуш, масса шайн хӀуъа а дича. Ламаз дан гӀулчу хила иза, тӀаме вахана, тӀаме ваханчу хенахь, хийралой, хӀун ду ца хууш, хазачу дуьйцуш бац, можа, и тӀунал яц, охьа а йолий, ламаз. Саллах, сабур де, а къамел. Давай, вообще, оьзда воцу, са го, окчу, вообще, бӀийху хӀума ю. Со оьзда вац, со бусалба дин дуьйцу, Хьажа, дашо кӀера бас. Мел дерг ма-дарра дӀадийца, цхьаъ бӀоьха ца хилча ца вала. Вай хиларх хьол бандитский разборкашка а хилар, дикачу воьдучарнах дика мол а хилар, вуьшта разборкаш еш, кхин мол а хилар, выездной а хилар. Иштта ситуаци ю, яра ма-дарра дӀадовзийта деза, хала ма хетайша, но Вай, тӀаккха хьажа, цхьа хӀума ала, СаӀдул, хьажа, и нагахь санна дуьйцуш хилча, хьо чохь зударий бу, хьо чохь зударий бу, вай нохчаллаш ду. Собар де цкъа, алийтахьа, хаза йон, ваьтта ца луш, алийтахьа, ахьа ла ма ду хьоьга. Собар де. Хьажа, хьо чохь зударий бу, вай хӀокху чохь хьалха даьккхина дуьйцург нохчалла ду. Ткъа оьзда мотт бийцара, и нохчалла куц ду. Вай дац, бусалба дин ду, хьо чохь хӀара ламан марзо, маршо ю, кхетий хьо? Бусалба дин ду. Бусалба дин ду кху чохь дуьйцуш, хӀинца. Хаза, и дӀаваккха, эхь бохуш, дӀаваккха. Сабур де, цхьа хӀума ала тайша. Я вистхуьлуш мила ву, къамел деш ву, вообще гуш вац кхузахь, суна бакъдерг дийцича. И сан хӀу са аьлла гон. Сан ала буьйса хила. Сан ало, сабур де, сан ало. Всё равно один должен быть плохим. Чуч ма яц, чуч ма яц. Вай чохь, хьажа, кху чохь, хьуна а вевза, суна а вевза, кху чу дуккхане а вевза, ну кху чу дуьххьара чубевллаш бу, сан ало. Хьай, сай хила деза собар. Цуьнга дӀадийцадахь, хьуна тӀелеташ къа а дац, цунна тӀелеташ къа а дац. Вай хӀокху чохь зударий хилар бахьана долуш, оьзда боцу мотт ма бийца боху шуна. Яхь, зударий, хьажал, яхь хӀун ю гӀай шуна? Къуръан ду, дин ду дуьйцуш, Къуръан ду дуьйцуш, кхетахь цигахь цхьа а дала хӀума дац. Са ала, хьан Дала дукха вахар. Вай дуьхьал къамел деш дац, са ала, хӀума бохуш вац, са ала, собар деш Ӏаш ву. Са ала, хьо сохьа лаьцна хоьттуш вара, сан аьлла вазина, сан хо са аьлла вон. Къуръан ду дуьйцуш, цӀенал цхьа а шай дикал цӀенал Аллахьа шен лайшна хьакховдиниг, пайхамариг валани, уггар массо а пайхамарш юкъахь веза, везина ваийтина волу, цунна цӀенал, цунна хазал, цунна дикал, уггар Аллахьин веза пайхамар ву иза вайн массарна ваийтина. Цо лелийниг дийца йиш йолуш дац кху чохь, и хӀун къамел деш дерг? Ахь переключить тахана со эцуьнга ала, хьажа, дукха вахар. Билал, Билал. Дала дукха вахар. Цхьа жима со, хьажа, собар хила дезаш хьо, со а ву. Тахана, хӀунца, Салаф дӀа а ваьлла, цуьнан болх хьаэцна, дийша реза ву йо. Дера вац-кх. Ткъа хьан кху чохь хьажа, кху чохь хьой сой воцург кхин а новкъа чу бохуш нах бу. Вай уьш гуш бу, аса молодёжь ю. Цхьа жимма хьайна ца хезча санна, Ӏа тӀайча волуш ву вайн дуьхьал. ХӀокху чу марзо эца догӀуш ма ду хьо, дукха вахар, хӀокху чу марзо эца догӀуш ма ду вовшан. Вай марзо эца догӀуш вай. Хьажа, вай мел хаза марзо оьцуш Ӏаш дара, и боьха стаг хӀокху чу а ваьлла, и боьха хӀумаш ца дийча. И бусалба валахь, кест валахь, и мила валахь. Боьха цо муха ца дуьйцу? Цхьа хӀун ю, можа тӀуьнал охьаяьлли, хача хьала оьзний, цо юьйцург хьажа, хӀокху чу марзо оьцуш Ӏаш дара. Сабур де, цӀа хӀун шун, шайна ца хезча санна, Ӏа тӀайча ца долуш ву. Ӏа тӀайша, кхета беза вовшех, кхета беза. Кхета ма беза вай, кхета ма беза вай. Цуманах. Аса атта болх бац шуна, Дала бац шуна. Оху чу дӀагӀерташ. Цхьацца долу къамелаш, иштта реза волуш, воцуш хила, дӀатаккхал, Ӏа тӀаккха со слушать деш. Ду-кх ас боху, са ала, ну. Иза это, гӀо ца еш. Зударш, вай зударш боху, нормально хаьа царна, хӀу, шайна оьшучи, ца оьшучи, арадовла, чубовла, ховш боху. Кхетон, оцунна са ма гатде, вай сагатта дезаш дерг, керла чу веана, оцунна ца хаьа хӀуманаш, дукха бахарш. Амма дац, вайна юкъе кхуьйсуш хӀума а дац. Вай гена дӀахьош ду иштта, затягивают, как болото. Тахана соьга а дийцалг дац, хьоьга а дийцалг дац, ткъа дийцалашчуьнга дӀадийца тайша иза. И всё, шуна тӀелеташ хӀума а ма дац. Иштта кхиберш ма бо бегӀар, шайна ца хезча санна Ӏа тӀайша, и всё. Абака, нохчийн зударшна юкъа дӀа а оьттина, и къамел дерг дуй ахь, хача хьавахний, хьавахний. Вай нохчийн зударш, вай бу къовш. Ацера юкъа иштта, ацера ба. Билал, вай цхьа ю, цхьа болезнь ю вай, кхетий. Уьш арабовла боху шайн эциге, выключат и уйдут на кухню. Ну, кху чу вогӀуш верг, керла верг, да не уже. Хьо бусалба стаг ву санна къамел деш ма ву хьо, на кухне, хӀу хьуна нохчийн зуда мила ю хьуна на кухне. Маршалла ду шуьга, вистхилийта. Суна нохчийн зуда вай, нохчийн зуда ю-кх вай, иштта дуй, накъост ю-кх иза. Кхетий? Это цхьа агӀо ю-кх иза. Абак, саре, Абак, оцу меттехь хьо нийса вац, вай нохчийн зударий къайла бохуш дуьйцуш долу динехь довна дац вай, ша ма-дарра дуьйцуш хилча. И тӀелаца йиш йолуш ца хилча, хьо зударшна ша ма-дарра довзийта деза. Нет, зударш, ас цундела бах, царна са ма гатдайша, са ма гатдайша, кху чу вай нуьцкъала чу валош саг вац. Но долуш цо доцург дуьйцуш дац. Тахана хьайга, соьга дийцалаш ца хилча, дийцалаш витайша. Зударий ма бу бусалба нах, царна а довза ма деза иза. Цо шийгара дийцуш дац иза. Хьадис дина дийцуш ду-кх цо. Хьадеша, салаф. Ма-дарра хьадеша, ша, ма-дарра. Массарна довза дезаш дац и дин. ДӀадоьшу ду шуна. Сура. Сура. Къуръан чуьра аят дукха доьшу, цхьа а ма дац. Къуръан чуьра аят дӀадеша. ХӀинца тафсир дийр ду вай. Сура 33, аят 53. Цунна тафсир ду вай доьшург. Толкование от Ибн Касира, один из величайших толкователей Корана. Ибн Касир ву шуна, арабский светило, учёный ислама. Это аят о хиджабе, боху цо, покрывало, завеса, которое включает в себя некоторые предписания и правила поведения, адаб. Это один из тех случаев, когда аят был ниспослан в подтверждение слов Умара ибн аль-Хаттаба, как об этом с его же слов сообщается в обоих сахихах. Мои желания совпали с волей моего Господа в трёх случаях. Однажды я сказал: «О посланник Аллаха, а не избрать ли нам для молитвы место Ибрахима?» После чего был ниспослан аят, в котором говорилось: «Сделайте же место стояния Ибрахима местом совершения молитвы». Сура 2, аят 125. Хорошо, мы это прочитаем. Сразу прочитаем, что за сура. Сура 2, 125 аят. Аль-Бакара, корова, 125 аят из 286. Вот мы сделали дом Каабу пристанищем для людей и безопасным местом. Сделайте же место Ибрахима, Авраама, местом моления. Мы повелели Ибрахиму, Аврааму и Исмаилу, Измаилу очистить мой дом Каабу для совершающих обход, пребывающих, кланяющихся и падающих ниц. Это про Каабу. Дика дуй? ТӀаккха вай кхидӀа доьшу про хиджаб. Так, всё. Вай сиха ма дац, вай бусалба нах ма ду. Къуръан чуьра сурат, аят доьшуш, хӀокхара тӀелоцуш, хӀокхара дов дохьуш, суна ца кхета, АллахӀе, вайша бу бохуш, лелаш болуш, цхьа хӀума тӀелоцуш бац, со кхеташ вац, хӀокхеран хӀун дин ду. Аята о покрывале, то однажды я сказал: «О посланник Аллаха, не повелишь ли ты прикрываться твоим жёнам, ведь с ними разговаривают и благочестивые, и порочные?» После чего был ниспослан аят о покрывале. ХӀара аят вайн ма хаъара, Мухьаммад пайхамаре Ибн, ну, Умар ву, цо хьайн зударий арабуьйш бу аьлча, буьйсанна. Къобалйта уьш аьлча, дац, цо тӀаккха аят доссийна аьлла, АллахӀигара, дӀакъовлало аьлла, шен зударшка. Ийс зуда хилла, цунна наложникаш хилла, кхидолу къахьоьгуш зудчух гул а дина, Ӏаш ма хилий, къан а веш. Цундела цо уьш дӀакъовлина. Цунна иштта, цунна дагадеана долу аят АллахӀа хьадоуьйтуш хилла-кх доцу дича. После чего был ниспослан, кхузахь яздина ду-кх иза, после чего был ниспослан аят о покрывале. Третий случай связан с тем, что однажды всех жён пророка, да благословит его Аллах и приветствует, охватила ревность к нему, и я сказал им: «Если он разведётся с вами, то, может быть, его Господь даст ему взамен вас жён лучше». Сура 66, аят 5. Всё сразу читаем, потому что нам интересно, что там написано. Сура 66, аят 5, Ат-Тахрим, запрещение. 5-й аят из 12. Если он разведётся с вами, то его Господь может заменить вас жёнами, которые будут лучше вас и будут мусульманками, верующими, покорными, кающимися, поклоняющимися, постящимися, как побывавшими замуж, так и девственницами. Доцу дича, Абу Абис, да, что тафсир доьшуш, он более-менее короткий. Может быть, Господь его, если он, пророк, разведётся с вами, о жёны пророка, заменит ему жёнами, которые будут лучше, чем вы, всецело предававшимися Аллаху, верующими в Него, покорными Ему, кающимися много, поклоняющимися, постящимися, побывавшими замужем и девицами. Доцу дича кху чохь хьагуш ду, оцу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа массо а агӀор цу зудчуьнца агӀо йолу. Зудчуьнца болу агӀо йолу там буй, массо а агӀор цунна кхочушбеш хилла цо доцу дича. Цунна езаш йолу зуда цо йоуьйтуш хилла, цунна оьшуш хилла аят доссийна цо. АллахӀана чӀогӀа дукха везаш хилла иза пайхамар доцу дича. Цунна зударшца болу агӀо, массо а агӀор цунна там беш хилла АллахӀа. Леррина къаьстина цунна аят, аят, сурат дайтар. Сабар де, цӀа вайтар, сих ма ло. Сих ма ло, цӀа дӀадеш вал, ца велла со. Сабар де. А потом этот аят был ниспослан свыше. Бухари, это хадис 402, иза дешаш. В хадисе от Муслима 2399 сообщается, что четвёртым случаем, совпавшим с мнением Умара, было ниспослание аята о пленных, взятых при Бадре. Бухари, 1821 хадис. Сообщает, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, женился на Зайнаб бинт Джахш, он пригласил людей на угощение. Затем, после застолья, они стали беседовать, беседа затянулась. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, собирался встать, но никто из людей не поднимался. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, встал, и вместе с ним встали люди. не считая троих, которые продолжали сидеть. Спустя какое-то время посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, вернулся в дом и хотел зайти к своей жене. Однако они все еще сидели на своих местах. Когда же они встали и ушли, я пришел к посланнику Аллаха и сообщил ему об этом, и тогда он, да благословит его Аллах и приветствует, вошел в дом. Я же хотел зайти за ним, но пророк, да благословит его Аллах и приветствует, опустил передо мной занавеску, после чего и был ниспослан аят о завесе, о занавеске. А о те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят. Пайхамарца иштта лоцуш ца хилла хӀокхара дуьйцу, шайна ма даг ма де гуш хилла. ХӀа, встреча назначить йой дуй, хаза, ван везаш хилла. Цо пригласить вича бен вогӀуш ца хилла. На трапезу. Но не дожидайтесь ее приготовления, не приходите заранее. Хьалха чу ван везаш ца хилла. Аьлча сахьтехь ван везаш хилла. Кхетий шу? Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. يعني أن ما ара ва нау. Бухари передает этот хадис еще в нескольких местах. 6239 хадис, 6271 хадис, а также Муслим, 1028 хадис. По очереди дийца, массо жоп дала ма дац. Накъост, собарне, хьан делла, хьо хӀинца кху чу Ӏа ца Ӏай, эс хьовза бин, оцу кхиа мийр туьйхьна дац, хьо кхача эле, кху чуьра эс аркъо ца йо. Хьо кху буцал дин ду дуьйцу, хьо Делан неӀалт Аллахо кхаьлларг хьуна. Аллаха дин ша ма довзийта хьо нахана. Делан неӀалт хьуна даьлла. Билал, Билал, сатугӀа. Хьо дӀасаца хача эла. Шайн Делан неӀалт хуьлийла шуна. И бусалба дин ша ма-дарра ца довзуьйтуш арадевлла долу. Оцу Аллахо кхел йойла шуна. Со йийрам ю шуна шуна и кхел. ХӀара бусалба дин дӀадешийта ша ма-дарра. Сан вари Делан неӀалт хуьлийла. Хьадис, хьадис, дӀабоху бонаш, новкъа еш, беш, бас, я. Дела, шуна дац оха бохам баьхна, ши бусалба дин. ХӀара пайхамар ма ву кху чохь вуьйцуш, пайхамаре цӀанвала ма ю кху чохь юьйцург. Так, а также Муслим 1428 и Ан-Насаи 11420 хадис. Шуна хӀара довзийта гӀерташ, хьан хьоьгуш со ву, Ӏелам стаг санна, вахана, дийнахь, буса ян ца юш, сайн могушалла гала а ян, бӀаьри-бӀаьри сайн гала а даьккхина, юуш ян юш, оцу Къуръан тӀера мажаргаш, оцу жайнаш тӀера мажаргаш юуш, хӀара ша йолу желудок гала яьккхина. Аша соьга хӀара дин дӀакховдийш дац бусалбачу нахана. Аша хӀун леладо, леладо шу, муха нах ду га? Бухари, 4793 хадис, также передает, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: «Женившись на Зайнаб, да будет доволен ею Аллах, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, устроил свадебное угощение, во время которого гостям подавали хлеб и мясо. Я же был послан глашатаем, приглашающим на пир. И люди приходили, ели и уходили. Затем приходила другая партия людей, также отведав яств, уходила. Итак, я приглашал людей, пока не осталось никого, кого можно было бы пригласить. И я сказал посланнику Аллаха: я не нахожу никого, кого можно было бы позвать. Тогда он, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: уберите еду. И осталось всего лишь три человека, беседующих во дворе. А потом посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, вышел, направился к комнате Аиши, да будет доволен ею Аллах, и сказал: мир вам, о обитатели дома, милость Аллаха и его благословение. Она ответила: и тебе мир и милость Аллаха. Как тебе понравилась твоя жена? Да, благословит тебя Аллах. После этого пророк, да благословит его Аллах и приветствует, обошел всех своих жен и всем сказал то, что сказал Айше. И все они отвечали ему так же, как ответила Айша. Затем он вернулся, но три человека продолжали болтать во дворе. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, был очень стеснительным. Он пошел к комнате Айши, видимо, она сказала ему, или он сам понял, что люди ушли. Он одной ногой шагнул за порог комнаты, другой оставался снаружи. Отодвинул шторку, и тогда был ниспослан аят о покрывале. Из шести сборников сунны хадис приводится лишь у Бухари и Ан-Насаи день и ночь, 271 хадис. Не входите в дома пророка. Верующим не дозволено входить в дома пророка без его разрешения, как это делалось во времена невежества и в начале ислама. Аллах проявил ревность к этой общине и сообщил им об этом. Это было сделано лишь в знак почтения к этой общине. В хадисе также говорится: остерегайтесь заходить к чужим женщинам. Бухари, 5232 хадис, Муслим, 2172. Затем Аллах сделал исключение из этого правила. Если только вас не пригласят на трапезу. Но не дожидайтесь ее приготовления, то есть следует приходить, когда пища уже готова, подана к столу, и не следует приходить раньше, пребывая в ожидании приготовления, ибо это ненавистно Аллаху и порицаемо им. Это указание на запрет быть незваным гостем, как у арабов было принято называть это таттафуль. Хатиб аль-Багдади даже написал целую книгу на тему непрошенных гостей. Однако привести подробности из книги здесь не представляется возможным. Затем Аллах сказал: если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. В Сахихе Муслима, 1429 хадис передают со слов Абдуллаха бин Умара, да будет доволен Аллах ими обоими, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Если кто-нибудь из вас пригласит своего брата на свадебное угощение или другое торжество, пусть он придет на него». В другом хадисе, который также приводится в Сахихе, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Если меня приглашают отведать ножку, я отвечаю на приглашение. Если мне дарят ножку, то я принимаю этот дар. Если же вы закончили с тем, для чего были приглашены, то облегчите положение жителей этого дома и расходитесь по земле, не засиживаясь в беседах, то есть как случилось с этими тремя, которые так увлеклись беседой, что, не заметив, задержались, что сильно стеснило посланника Аллаха, как об этом сказал Аллах: Это с вашей стороны удручает пророка. Но он стыдится вас, то есть, несмотря на то, что ваш приход в его дом был без разрешения, создает ему трудности и причиняет неудобства, он все же сильно стыдился запретить вам это. Вот почему Аллах сказал: Но Аллах не стыдится истины, поэтому Аллах запрещает подобное и удерживает от этого. Затем Всевышний Аллах сказал: Если вы просите у них, жен пророка, какую-либо утварь, то просите у них через завесу, то есть так же, как вам не дозволено входить к ним, вам категорично запрещено и смотреть на них. Если же кому-то что-то нужно у них взять, Салаф, маршалла ду цаьрга. А, я маршал. Пусть дуьа ладугӀур ду-кх вай. Аллах реза хуьлийла вайн массарна. Если же кому-то что-то нужно у них взять, пусть он делает это, не разглядывая их, а через завесу. Так будет чище для ваших сердец и их сердец. То есть узаконенное Аллахом правило о завесе чище и лучше. Слова Аллаха: Вам не подобает ни удручать посланника Аллаха, ни жениться на его женах после его смерти. Ва Дела возлор. И ша чохь Ӏаш волу кхаа стагиг, шу суна новкъа ду, хӀинца дӀадала мегар ду шуна ала, нах ца веш, дуй, пайда боцуш, хӀума ю яра, гӀаз ю яра, хӀара хачи айна. Аллахьигара ду аьлла дац, шен волчуьра кхин ма дийла аьлла дац, аят яьккхина хӀума хетий шу? Иштта стаг йоцуш хӀума хила хӀара. ТӀаккха кхузахь цо шен зударш, я веллачул тӀаьхьа, кхечарна карабахана кхоьруш, кхин цхьа аяташ даьлла, со веллачул тӀаьхьа цхьа а со йисана зуда ма яло мегар дац шуна, шуна хьарам ю шуна, шен зударшна, шен тӀаьхьа бисина болу, шен веллачул тӀаьхьа бисина болу зударшна кхечаьрга маре бан йиш йолуш дац, аяташ дохуш лелла. ХӀара хача эр ю, шу пророк вуй, до такой степени боьха хӀума юй, цул боьха хӀума хӀокху дуьнен чохь хир яц. Растлитель малолетних девочек, насильник, маньяк, разбойник, убийца, лжец, смутьян. Ша мел дерг лелийна цо. Воистину это является великим грехом перед Аллахом. Ибн Абу Хатим передает, что Ибн Аббас сказал по поводу слов Аллаха: «И не следует вам удручать посланника Аллаха». Это было ниспослано о человеке, который пожелал жениться на одной из жен пророка, да благословит его Аллах и приветствует, после его смерти. И этот человек спросил Абу Суфьяна: «Это и есть Аиша?» Он ответил: «Так сказали». Судди передает, что этим человеком был Тальха ибн Убейдулла, после чего был ниспослан запрещающий подобные помыслы аят. Ученые единогласны в том, что запрещена женитьба на женах пророка, посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, после его смерти, потому как они являются его супругами в этой жизни и останутся его женами и в жизни последней, а также потому, что они являются матерями правоверных. Аллах особо подчеркнул это и предостерег от этого, сказав: «Воистину, это является великим грехом перед Аллахом». Цхьа Будда Кришна хилла-кх шу пайхамар. И зударий боцург, цунна цхьа а коьртачу хӀума ца хилла. Аят цунна ваьгӀачу хилла, цунна даг ма деъна, шен зудчун цхьа а тӀекховдал кхийна ма вилла. Ша волчу хьошалгӀа стаг чу паччахь ца хилла. Шен йисана зударий маре ма яхийта аьлла, аяташ доссадайтина цо Аллахьига, шен даг ма деъна. Цунна, оцуна, яа чу вогӀуш волу стагана хьалхе чу ма волу, ас кхайкхича бен ма волу бохуш, оцу кепара пайда боцуш. ТӀаккха хӀума дацахь, ша олуш ца хилла цо. И хила а хуьлийти, и ша бен чекх а бовлий, тӀаккха аят доьссина шуна олий, Аллахьигара ду шуна олий дуьйцуш хилла цо. Шегара ца олуш. Оцу кепара майра хилла-кх иза. Шегара хӀума ала а ваьхьаш воцуш. Кхетий шу, иштта ду шу дин. ТӀаккха и дин хьаэцна шу нохчийн къомана юкъа а даьхкина, хӀара сила долу деши санна цӀена оьзда сий долу нохчийн къам бехдеш ду аша, и бусалба дин чу детташ. ТӀаккха ша ма-дарра и дийца волавелча а аша тӀелоцуш а дац иза. Я цхьа а сура, аят а аша кху чохь доьшуш а дац. Шу муха бусалба нах ду, да? ТӀаккха бусалбачу нахана ша ма-дарра хӀара дин дийца хьо волавелча а, хьо нохчи вац бохуш, ахьа оьзда доцург хӀунда дуьйцу бохуш, шу чу гӀерта. Шу муха ду, да, муъмин, шу кхетам муха бу, алийша, со кхеташ вац, со тӀекхуьуш вац аша лелочу системе. ТӀаккха гӀазкхаша кӀел а дахана, Хьо къонахий ду, хьан цӀа вола бохуш, гӀазкхаша дукъаш тӀехьа а лечана, нах бойуш лелаш ду шу кху чу, герш деш. ТӀаккха бусалба ду а боху аша, ша санна волу нохчи вен реза ду шу, хӀунний, шунний юкъахь лаьтташ болу, шун тӀехьа мийра бетташ, шу хачи элнаш, шу шишан тӀе а хиъшуш лелаш болу гӀазкхаша хӀума олуш дац аша. Шу муха бусалба нах ду? Со кхетавайша кху чохь, шун дош лу шун гуш, со велар. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ас хьо санна нохчо ву со. Ас нохчалла дӀадалар дезаш вац со. Амма ахьа оьзда боцу мотт буьйцуш хилча, хьо Къуръан хьан дуьйцуш Къуръан, сура, аят ду дуьйцуш. Ас царна дош ма али. Ма далара. ХӀа, со ма де, хьо боьха, хьо хастаг дуьйцуш ву. Ас цӀа а ца аьлла, ахь. Я, со ма де, со ма де. Ахь бен дича хьоьга хӀума ца бохуш, Ӏаш ву со. Ас хьуна цхьа а дена, со ма де, дена, нанна дитан ахьа Билал са кху чохь, кхин цхьаммо. ТӀаккха и сурат аят дӀадеша гӀаш, ас дӀадеша иза. Со боьха хӀума дуьйцуш вац. Цхьа а галдаьлла хӀума аьлла дац, ша ма-дарра дӀадоьшу. Ахьа дӀадоьшу тӀаккха сурат аят, со ма де. Ахьа дӀадоьшу я ца доьшу, ас хьуна сурат аят даладо. Ахьа дӀадоьшу, хьо майра вуй и дӀадоьшу кху чохь, боьрша вуй и? Боьршалла стенна оьшу цига, дӀадешна долуш дац. Ахьа доьшу я ца доьшу, да или нет, ала, хӀа, хӀа, ала, да, хӀа, хьан да, дӀадоьшу. Мичара деша дезаш ду иза? Иштта пайхамар ши цайг яьккхина, уьш шайна догӀу, ша дийна вуй ма аллаш бохуш, илланца дӀадийча, иза меттигера деша мегар ду шуна. Вай, со хьоьга и дуьйцуш хӀун вац, со оьзда воцу мотт ма бийца бохуш бен вац, ас кхин хӀума ца боху, чохь зударий бу оьзда воцу мотт. Мотт бу хьуна цигахь кхера а вер, хӀетте шу яьлла уьш ву иза, илла ма аллаш дийна ву бохуш. Ткъа цигахь яздина дуй, иштта Ӏуьллуш вара аьлла. Ду дера, ду дера. ХӀун ду цигахь? ХӀун ду цигахь хилларг, хӀун ду? Буьйхамаш ма дийца аьлла, хӀокхара цхьанна хӀуманна тӀе вила. Буьйхамаш дац цигахь дуьйцуш, хӀетте шу яьлла уьш ву иза, ша дийна ма аллаш бохуш. Ваьппи, хьо ӀатӀаелла вац хьо. Шарахь юкъа а йоккхий, короче. Цхьа инзаре хӀумаш дуьйцу. Мила ву, со вуй цхьа? Хьо вуьйцу-кх ас, Ваьппи, хьо вац? Вац, со Сан-Хосе ву ас, со баху. Вац, Ваьппи, вац. Сан-Хосе ву, бехк ма бо. Сан-Хосе ладугӀуш, Сан-Хосе. Сан-Хосе. Саддам Хусейн ву оцу. Сабареш, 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 сабареш. Сабареш, забаре ма даккхий, шен дӀадоьшур ду аьлла цо. Сан-Хосе, хьо группе чу чукхоьссам, просто пять тӀе а таьӀна, сура 24, аят 31, дӀадеша, кхин хӀума ца боху. Просто сура аят деша, тафсир деша оьшуш дац. Давай. Со деша дӀавоьдуш, собар дел. А просто сура аят деша, если тафсир дала ца боху. Дика кӀант ву, давай, бусалба дика кӀант ву. Делла, хьо со реза ву, ай, дӀадуьйш. Ага. ХӀокху хьажал яздина ду. Скажи верующим женщинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы. Пусть они не выставляют на показ своих прикрас, за исключением тех, которые видны, и пусть прикрывают своими покрывалами вырез на груди и не показывают свои красы никому, кроме своих мужей, если своих отцов или своих свекров, или своих сыновей, или сыновей своих мужей, или своих братьев, или сыновей своих братьев, или сыновей своих сестер, или своих женщин, или невольников, которыми овладели их десницы, или слуг из числа мужчин, лишённых вожделения, или детей, которые не постигли наготы женщин. И пусть они не считают своими ногами, давая знать об украшениях, которые они скрывают. О верующие, обращайтесь к Аллаху с покаянием все вместе. Быть может, вы преуспеете. Пардон, не стучат ногами, да, не считают. Молодец, Бен. А дӀадеш хьоьга хӀума ца бо, и дӀадеш хьоьга хӀума аьлла ас, иштта ма деши, боьхуш деш вуй. Всё, чекхдели ас, иштта дӀадеша. ХӀинца ас ала мега, Салаф, хӀинца ас ала мега. Давай, дӀадеша, давай. Ас хӀинца ахь соьга иза, со и доьшуш ву со цигара, хӀокху чохь зударий буй хууш, ас ма ца боху цу чохь, хӀунда, может, тӀе лаьлли, хеча хьала а оьзда, дӀавахари, ас хьоьга аьлларг и ма дийца бахара. Хьо хьайгара муха дуьйцуш ду ахь? Дийцахь, хӀинца кхечу агӀор муха дуьйцуш дара ахь? Иштта хӀинца примерно, хӀа, со кху чу зударш бу, иштта царна, иштта цхьа а ма-дарра ца хаьча, намёк еш муха дуьйцуш дара ахь? Хьайна хетачу вариант дийцахь, ца вара. Цо и ца боху, и дуьйцуш вац, и бусалба стаг хӀуъа дича хьала а озий, дӀавой бохучун луьйш ву иза. Цо дин дийцар аьлла, цо хӀума ца боху. Ах, цо зударш бу кху чохь, окху эфир чохь, цундела царна хьалха дийца осал хета бах цо, Пхьармат. ТӀаккха дин дийца осал хета ца бах цо, Абак. Бусалба стаг хӀуъа дича хьала а озий, дӀавой боху бах цо. Цхьа оьзда хила бах цо, цхьа кӀеззиг оьзда хила. Не, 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 Сабаде, вы меняете тему. Цо бусалба дин дийца волавелча, хьан-хьан ма дийца аьллера, ас эллера, бусалба дин ша ма-дарра дийца деза шу бусалба делахь. Шайн и бусалба дин цӀахь дуьйцучу хенахь ма дӀадоьлху шу шайн луъург цара деш хилча, тӀаккха хӀуъа дича, шайн тӀера хача вахьа хӀуъа дича аьлла. Шен цхьа контекст ма ю иза. Цундела шен бусалба дин ма дийца бохучу гӀечу вара. Ас цунна масал далира, цӀера вариант, Вац, вац, вац. Вац, Салаф. Салаф, ас хьоьга юха дика ду, и дӀадела, дика ду, и дӀадела, и дӀадела, и дӀадела. Шайн аьлча де олуш ма дац иш. ХӀинца оцу Абако ма-аллара, ахь деш долу сура, аят, цхьа намёкаш еш муха и дара ала, вот давай, хьайн хаза меттаца иштта дӀакховде и. Давай, ладугӀуш. Намёкаш а ца, цигахь хӀума дац, цигахь оьзда охьаяздина ду, шайн Ӏоврат къайладаккха. А, половыми органами ма ду цига, Ӏоврат ма дац деш? Ну, аса половой органашна цӀе шош ма вац иза, половой орган это лицо. А, да, ты начинаешь менять. Оз дац, Ӏоврат оз дац. ХӀун оз дац, можнаг охьаяьлла боху дац, можнаг охьаяьлла боху, Ӏоврат боху цхьаъ ду. Кхечу агӀор муха олу ду, суна чӀогӀа хӀинца интересно ду-кх, муха олу дара иза. Да, эр дацара, яздина ма дац иза, цо шегара тӀетоьхна дара иза. Ткъа ахь хьадийцахь, со бакъалла а сайн ца ховдела, хеттон хьоьга. Как его ещё можно поаккуратнее сказать, дуй, чтобы никого не задеть? Абак, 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 оцу бо, ас сайга тӀетоьхна ма дац, цу тӀехь дӀаяздина ма дац, хьо дуьйцу, вай къа вуй оцу бо муъни. Можно охьаяьллера аьлла дӀаяздина ду цигахь. Сабуне, тӀаккха ас хӀунда цо бах, зударш бу, хӀунда царна, чтобы царна осал ца хуьлуш. Иштта доносить шо, вот получилось. Вот чу веана хьо зал чу, хьуна вопрос делла. Цу чу мила вара, обычно хьехам башчуьнга. Цхьаммо, яра хӀун ду, что это означает аьлла, хьоьга зал чу вопрос делла-кх. И цу чохь зударш бу, нохчий берш бу. ХӀунда царна хьуна удобно ма дац, зударшна юкъа муха дуьйцу ду яра хӀума аьлла. ТӀаккха ас цхьа иштта муха дагадара иштта цхьа, хьас хьуна хетачу агӀор. Как его можно? Аса просто задний яла Ӏаш вара эдарх, вай можно охьа яла Ӏаш вара бохуш, и хӀумаш ца дуьйцуш. Просто задний тоьхна Ӏаш вара аьлча дӀадаьлла дацара иза? Хьо оццу чӀогӀа ца аьлча, Ӏалуш вацара. Хьоьга олу ду аьлла, хӀун боху ду задний тоьхна Ӏаш ву боху? ХӀун къамел? ХӀун ду, хӀун боху ду задний тоьхна аьлча? Те дополнительный вопрос. Хьо санна кхечу нах. ТӀаккха хьо оццул Ӏовдал вала дӀа бохучо кхечочу, ахь кхечунах хьо дийцина дов ма дац, хьо оццул Ӏовдал хилча. Задний тоьхна боху, боху иштар беш ма бу вай, дукха вахарг иштар беш ма бу. Хьо кхечу вуй, хьо вист ца хуьлуш, Ӏа тӀе везаш ву. Ца кхеччарна довести деш ма ду уьш. Колхозникаш, дебилаш бан ма бу вайн юкъе, кхетий? ХӀинца билггал дӀааьлча, хӀокху чохь массеран а шуна кӀант хила мегар долуш, шу сан ден хенара хир долуш нах ду шу, ас хьехар дан дезаш дац шуна. Ас ца хета, ас оьздангаллий, гӀиллакхий ас дийца дезаш дац. ТӀаккха вот цундела тин тӀе а тӀе, и всё, слушай, хьо гуш вац, хьуна юххе гуш вац, но цхьаммо дӀа гучубаккха безаш ма буй, я Павла, кхетий? Хьо ма вац тийна таьӀна вай, Ӏа тийна де ду хӀара къоман, вай къоман юкъахь дерг хӀара вай тийна таьӀна, Ӏа тийна де ду хӀара шен Не, тийна таьӀна дац. ХӀета ца хаар вайна ас, ца хаар. Ца хаар вайна, боху ма дац, со чохь болу зударш царна эхь бехк леладе бехк, шу кхин боху шу ма дац, зударш, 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 хӀун бийца, зударш, вай сан уже зудчо минуте хьо сел, кхин зудчо, кхин зудчо сий деш волчу, вай зударш, йо, дукха вай зударш, къонахий бу-кх, кхетий. Сан Хосе, и тхуна доссина ма ду, и аяташ тхуна доссина ма ду. Сан вашо, сан дас суна деша дезаш ма ду и. Вай ца хаьттича, наннел сан хьел делахь, зудчо хӀара бохуш хьажа, со хӀун дуьйцу кхузахь, ва мегар ду, бехк ма белаш. Абадайш, сабадеш, зудчо хӀара бохуш. Абадайш, сабадайш, сабадайш, маршалла ду массаьрга, де дика хир, суьйре дика хир. Аса-м са дукха шу гина цхьаьттара массаьрга. Дала пайхамар а ваийтина. Зударш шайн хӀуманаш дӀалечкъе, боьрша стага шен хӀума гайта мегаш яц аьлла ца аьлча. И ца хууш акхарой хилла нохчий дай, вай хӀун къуьйсуш ду? Акхарошна пайхамар ваийтича, акхарой лар тӀехь гуш ду вайн тахана. Вай дайшна, вай наношна цхьа а пайхамар ваийта оьшуш воцуш хьекъал хилла цу Дала делла. Доьналла хилла, яхь хилла, юьхь хилла. ХӀета, хӀокхахь вай нехан хӀума дуьйцуш ду, цуьнга абарде, собарде, цхьа хӀума дуьйцуш, Дела дахь собарде. Вай гладуьйгӀаш вара. Ас хӀун боху хаьа хьуна? Сан наношний, сан дайшний, Ӏарбочо ван веана, хӀуманаш дӀалечкъо еза, ца Ӏамина, ей. Кхетий шу? Сан дайшна, наношна пайхамар ваийта ца веза, Далла иттал Ӏовдал ца хилла сан дай-наной. Яхь хилла цаьргахь, эхь хилла цаьргахь, бехк хилла цаьргахь, шайн юкъаметтиг лело шаьш, шайн доьналла мел ду, цу хӀуманна тӀе а баьхкина, хьекъал мел ду, шайна юкъахь низам а нисдина, шу акхарой хӀара боьха боьрша а те боцуш, кхетам а бохуш, яхкалц, шайна юкъахь хӀора а маьрша а волчу, вовшийн бен баъал беза а безаш, баьхна бара сан дай-наной боху шуьга. Кхетий шу? ХӀара боьрша а те доцуш хӀума ду, зударшна юкъахь дийца а, тегаршна юкъахь дийца а, хӀара нехан хӀума долу дела. Ас хӀун бу, абаде, собаде, собаде. Хьо, абаде, изначально хьо нехан хӀуманна тӀе хӀуттий, хьо юьхьӀаьржа хӀутту. Хьо хьайн дайшин хӀуманна тӀера охьа вуссий, хьо хӀума, абаде, собаде, ас хьоьга, кхетамиг боху хьоьга луьйш цхьа а вац. Хьо а, со а кхузахь хӀума а яц, бусалба динна уллехь. Вайга хоьттуш хӀума дац. Ну, вай нохчийн кхетам бу цу бусалба динан улле охьабуьйлуш. Кхетий? И улле охьабуьйлучу хӀокху дуьнен тӀехь мел долу дин вовшахтоьхна, цу вай нохчийн дайша нисдина шайна юкъахь низам охьадиллича, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа дин, цхьа Ӏедал, цхьа справедливость яц, вай дайша хӀокху дуьненна дӀагайтинарг санна. Аш соьга хӀун боху, иза кхетамо соьга хӀун боху? Хьан дай-наной нах яц, хӀокхахь оха бохург де боху, ас и дитина нах хрен боху шуьга. Хрен банкаш чу дуллуш дерг дуьйцу шуна, тхан нанас соьга доккхуьйтуш. И даим дагадогӀу, хрен и ду шуна, до цхьа, шу до второй запасной вариант, ши цхьа буяха ойланаш, ши и дац. И дитина нах хрен боху, иза хрен юкъа а дуллуш, банкаш чу бохка деза боху ас. Суна сайн дайшин кхетамал цӀаний, хазий, мерзий, оьздий, цхьа дин ца хета, цхьа кхетам ца хета, цхьа Ӏедал ца хета. Со иштта ву кхинца, суна дан, со вен везий. ЦӀена бакъ лекхо. Хаттар далийта, иншаллах. Маршо, де дика хуьлда. ХӀинца ас аят дацара цо дешнарг, шайн хьалхенаш оберегать йойла аша. Короче, за исключением свекров, братьев, тӀаккха кхидӀа, кхидӀа, там. Царна дӀагайта мегаш ю, царна хьалаяьккхина хьайн массо а хӀума зудчунна. Я, ю, хӀума дац цигахь, нормально, ду, Аллах кхеташ ву цу положенехь. Тахана вай чохь вай доьзал хьалакхуьуш, бераллера шен хан дӀайолчу, уже шен тӀехь чохь даьлча, тӀе хӀума йоху, олий, всё. Шен чуьрга кӀант ца волу ара йоӀана хьалха, йишина хьалха, я йоӀ ца йолчу, я вешина хьалха. Реально, иштта дуй, царна мегаш ду дуй гайта. За исключением, ма бахи цо. Мегаш хир ду-кх. Мегаш хир ду-кх. Ца, аят чу боху. Царна мегаш хир ду-кх, вайна мегаш дац. Са ало, бехк ма билла. Суна пайхамар та эшна-кх, Дала ван а вайтина. Сан доьзал уже шайн хан уже доьзал уже хьалкхуьуш разный хенаш ма хуьлу те юкъаметтиг. Шайна тӀе хӀума йо езий царна и кхетам дӀабала суна-м ца оьшу цхьа а пайхамар. Цхьа а Дела ву соьга ала дезаш дац. Со сан дайша охьадиллина ма дуй, суна хаьа и ца меге. Суна хаьа уьш уже шен тӀе хӀума йо хан йо, шен чуьра аравала йиш йоций, тӀехь футболка хийла я цхьа шен тӀехь хӀума йо. Не то, что и хӀокхара юьйцу, прямой, и хӀумаш гойтуш. Вай кхузахь гуш дерг хӀун ду, и нах акхарой хилла. Кхетий шу, акхарой хӀун ю хаьа шу, натурально. ТӀехь йолуш, йоцуш, ара а волу, миччанхьа бехлуш, тӀулгаш лоьхуш, хӀара боккха гӀурт бош, хӀун юьйцу? Ца, сан дайша хӀума охьадилли, хӀара те а, боьрша а доцуш долу хӀума соьга къобалде боху аша. Хьан дерзий шу? Шу вообще могуш дуй? Адам, вай, маьршо, бехк ма билла. Цу тӀехь бохуш разобрать дан лууш вара со, реально, хӀинца, за исключением отцов, братьев, свекров, и в конце написано, хӀун дара, и тех, кого эти Ну, рабы, йиши бераш, веши бераш, дукха дара цигахь. Да, значит, царна хьалха иштта верзана ваьлла, лела мегаш ду, дуй? А, мегаш ду, а царна ша берзана хила беза, хьо берзана хила беза, нормально шай. Баг ду. Немецкий бани йи шай, чу гуьйцуш боху шай, и харам ю. А хӀара халал ю. ХӀара шай хӀумаш кховш, гӀовше лелаш. Это ХӀара халал ю, Дала магадина. Немцо шайн лаахь йолуш йоцуш чу бохун шайн, гӀорча, чохь керча а кеча, и харам ю. Цара шайна юкъахь нисдина хӀума ду. ХӀо, иза любой къаман ала хӀума ду. Представь, те, Адам, хьажа. ХӀунца вай маца лелла, даже не то, что уккху суьрк волушехь, майка йоьхна а даже, вай бер уже хьалкхийдашшехь, муха далина вайн, ма хаьий, тӀеюхуш хӀума. Майка дӀавуьйшучен, баба, га да шу, да, дӀавуьйшучен аш я чохь юхуш хӀума яри цхьана хенахь. Да, цхьа ма дара, керта цхьа а воцучен, керта цхьа а воцучен, цхьа ор доккхуш, цхьа уьйтӀа йовхо йолу погода йолчен, шен цӀахь цхьа а воцучен, шен кертахь тӀеюхуш хӀума яри. ХӀинца хӀокхара хӀун хаьа, Абакин, чохь бан ма буй, бучул ден хилла кхойн аз. Абак, вай дайшан цӀанбала хууш ца хилла, мас тӀулг бахьа беза хууш ца хилла, нахана юкъахь дӀаса ца хьош, миччанхьа охьахаа мега хууш ца хилла вай дайшан. Хетий? Хьайн напарник волуш тӀулгаш хьакхавеш. Хетий? Хьан дерзиш? Тхо дайшан цӀано я. Али. ХӀокху акхарош вай дайшан цхьа кхетам беана бохуш, цхьа хаза хӀума деана бохуш. Собар хилча, объяснить дан деза, Адам, сабур де, цхьа ала гӀерташ вара, вистхилча, вистхилта. А, аса маршочун бахара ас. Маршо чӀагӀо ян вахьар вара со, хьо, хьан кхетам, хьо нохчи кхетам буьйцу хӀокху охьахиъна, хьан нохчи кхетам царний, хьайн когахь носки хӀума а йоцуш, ког берзина, хьайна аравала ца мегий ца хууш, ара а ваьлла, когаш лапкаш а йоьхна, хьо тӀе футболка а йоьхна, спортивный хача а йоьхна, хьо лела аьлла, чӀагӀо ян вахьар вара со. Ма дийца хьуна, хӀокху чу сурт дойту, хабар да, собар да, собар, аса хӀинца хӀокху чу сурт дойту, хьо таг боьрша яц, хьайнаг иштта даьккхина хӀокху чу ца даийтахь. Те боьрша ма хуьлу. Аса хӀинца хӀокху чу сурт дойту хьо группе чу. Хьажал, хьо, хӀинца хьо муха ву хаьа? Кхетам буй, те боьрша боцуш болу. Цунна тӀе а хӀоьттина, сан личный жизнь юкъа гӀерта гӀерташ вуй хьо? Хьо сан личный, хьабаде, хьабаде, хьажа, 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 цхьа а ма летахь, цхьа а ма летахь. Со вара кхузахь, собар де, собар де. Давай, хьуна нохчалла дийцча тоьаш дац, собар де. Хьо хӀинца къамел деш ву? Хьайн тайпа чу-кх цӀе яккха, хьо муьлхачу тайпанера ву ала, ас сайн тайпа чу-кх цӀе йоккху хьуна. Ас нахана зе дина ца дина, полностью вайшинна некъ бац, охьабуьллун вайшинна. Цхьа дацан яӀари а веана. Шу кӀант хӀара дарий, шу кӀант, хьабарде, шу кӀант, хьабарде, шу кӀант цхьана зе динерий, шу кӀант цхьана ямартло йинерий, шу кӀант доцург дийцина цхьана нахана проблема йинерий аьлла. Сан неӀаре, са хӀара почти 40 лет кхочуш, сайн да-нана неӀаре цхьа таг ваийтина, цхьа адам даийтина дац суна, сан дегана бехк баккха. ХӀинца хьо иццал генавала лууш вала, Ӏабаде, хьо цхьа, Ӏабаде, хьо со нохчи вац аьлла гӀерташ ма вуй хьо. Хетта суна лела а ца хаьа, носки ваьхьа лелли. Хьан верзал? Носки, до хачи чу ца кхийдаш нехан. Иза нехан кхетам, шен личный жизнь Ӏад иза хьо хӀора стагана, иза чохь язйи, иза ларвина вер ва, цунна шена ду и. Цунна шена хӀора стагана, хӀора нохчи, хӀинца хьуна тӀе кхаьчча шена дора, хьуна тӀе деанчул тӀаьхьа шена дора. Хьан верза, хьан верза, хьо лаьттачохь, хӀинца иштта, и свобода аьлла, ши пӀелг лаьцна, хьо лаьттачохь, хӀинца сурт даккхий, сурт даийта, хьо группи чу ас сайн сурт кхуссу хьуна. Со муха лелаш ву гойту хьуна ас. Со голлаьллаш, мажжина лелаш вац, вай дайша санна бале тӀехь и чо хьаьжкӀий буьртиг къайлаьллал хуьлий хилахь, ца хилахь, шен под машинку дайхана чётко нисйина маж хуьлу, кхетий хьо? Вообще сайн мастер, дӀаяьлча, сайн лаахь, хабарде, хабарде, сайн лаахь мекх дита йиш ю сан. Хабарде, сайн лаахь мекх дита йиш ю сан, мекх лело план ю сан. Дела возлора. Со лелош ву хьуна уже, сан план яц, со уже лелош ву хьуна иза. Со уже лелош ву хьуна, хьуна цхьа хӀума дара сан ала. Со уже хьуна цхьа хӀума ала дара сан. Хабарде, цхьа хӀума алита, хьо бусалба вуй? Вала, дукха ма дуьйцу ахь, ву со бусалба, со нохчо бусалба. Хабарде, хьо бусалба вуй, хабарде, хабарде, нохчо бусалба ма бац, бусалба вуй хьо. Нохчо бусалба хила луш вац. Хабар. Ма вейш, нохчо кӀант, Дела дуьхьа вац, дада. Дела дуьхьа вац, дада, чехо. Ца хезарг хаза, цецваьлла ву и. Не, собар де, тхо вистхилийтиш, Дела дашале. Тхо ши вистхуьлуш ву, хӀара долуш личный жизнь хаа лууш ву, хӀара кхетам буй сан. И шен нийса гичий ца тоьаш, хӀара хӀун деш ву хаьий шуна? Цу кхетамал тӀе хьо а ваьлла, цунна дуьхьал даккхий хӀумма дац кхунна, хӀокху нохчийн кхетамо хӀорш хьеша а хьоьжуш, ша бола санна гӀаш аьлла ма буй нохчийн дайшийн кхетам. Цунна дуьхьал даккха хӀумма дац. Цуьнга хаттита, хьуна муха аьлла хета аьлла, цуьнга хаттита вай, Валлахь, хаттам ца хӀоттийта хӀокхо, охьа а хиъна маьршо, юха-юха дуьйцуш, собар де цкъа, хьоьга хӀинца ала дара сан, цхьа дош ло хӀинца, собар де. Хьажа, хӀинца хьо соьга хӀокху чохь Собаре, цхьа дош ло шу дистагӀалите бохуш. Иза сом хуьлуьйту кху чохь вист. Со генваьлча, дӀа а вой, ницкъ а вой, ас цӀа сен вайна ца боху. Аса ца бах, со а вой, хӀинца вай а вой, ана хӀума ца бах. Хьажал, хьо хӀокху чохь теш хӀоьттина нах болуша, хьо боьрший, не боьрший, хӀара хилла, ваша хилла бохуш, цхьа сурт хьадаийти, дӀадаийти бохуш бах ас. Хьажал, со тайпана чӀинхо ву. Хьажа. Собар де, собар де, со ала вале, цкъа юкъа ма лелха. Вайши борши таг ву, вайши юкъа ца лелха, собар де, со тайпана чӀинхо ву. Са гара бухара а ду хьуна. Со Дубина екъира а ву хьуна. Хьажал, ахьа боху соьга, хьо боьрший, не боьрший бохуш къамел деш ву ахь. Со тахана сайн цӀерца лелаш стаг ву хьуна. Ас хьуна хӀокху чохь мел болу нах мел стаг ву, чохь 64 стаг ву, и ша ву стаг теш хӀоьттина бахьана ас хьуна. Ахьа аьллачу метте Европа, Америка разница яц хьуна. Со цӀа Ӏаш валахь, собар де, собар де, собар де, собар де, юкъа ма лелха, собар де, собар де, юкъа ма лелха, собар де. Вац, вац, но ахьа хьуна стагалла боьршалла юьйцуш хӀун вуй хьо? Нохчалла, вайшимма бусалба дин Ӏаддитина, нохчийн кхетам царна хьо стаг валахь бохуш къамел деш ву хьо соьца. Вайшимма нохчийн кхетам хьалха а баьккхина, ас хӀинца бах, хьо къонах валахьа, хӀара нах теш болуш, хьо волу меттиг ала, со хьуна тӀе ца вогӀий, со тхан нанас тхан дена дина зуда ду хьуна. Со чохь со вевзаш бу хьуна, царна хьалха бах хьуна, со тхан нанас тхан дена дина зуда ду хьуна, со хьуна тӀе ца вагӀахь. Со хи Ӏаш волу, со хи Ӏаш волу местоположение дӀайойту хьо суна. Ну, со цхьа хӀума и дӀадела, и дӀадела. Йо, сабур де, Адам, Адам, Дела даш, цхьа жимма, действительно, хьажа, вовшах ца кхетар а хила, кхидерг а хила. Цо шен хаттар хилла а даьлла. Хьоьгара аша аьлларг дуй, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Шу шиъ хӀунца вовшах ца кхеттарг дуй, шу шиъ ший цхьаъ дуьйцуш ву шу шиъ. Кхетий шуьша? И на ровном месте оьшуш долуш долу хӀума дуьйцуш ву шу шиъ. Ший нахча а ву шу шиъ. А тӀе иштта Делан даш, шу тахана кху чохь окху вай группе чу а веана, кху чу Ӏаш верг, шен кху чу цхьа вайн езаш йоцуш, яра вай дезаш доцуш вецахь, кху чу вогӀург а вецара, Адам. Цхьа жимма, ахь дукха резко наехать дан сразу любойчун. Собар хила. Суьйре дика хуьлда шу массаре, цхьа хӀума алита, резко цхьа хӀума, хӀара группе низам лар ца бина хила положение ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча изначально группа суна дагадогӀу, религия юьйцур яц оцу чохь, политика юьйцур яц аьлла. Дара моьттуш ву-кх со, хӀара группа моьттуш ву-кх со. ХӀара группа яцахь а, тӀаккха со харц луьйш ву, со чохь сацарна бахьана. Цунна тӀехь и дара. Кху чохь меллиг а юьйцуш. И группа яц суна ахь дуьйцург, это, низам ма помню. Со, религия ца юьйцуш йолу группа. Религия ца юьйцуш йолу группа, ЧДП группа ю. А хӀара любой тема, короче. И кӀант цхьа агрессивный вац, я вай цхьа хӀума бохуш вац, я не знаю, аш цхьа резко цунна наезж ву я аш цунна, я ву Абдуллах вац, и мила вара, и мича вахай вай, аравелай. Цхьа хӀума дуьйцуш, спокойно, цхьа хӀума аьлча, иштта ала мегар ду, спокойно объяснить дан мегар ду. Я не знаю, цунах цхьа паникаш ян, цхьа, ау, хьагӀеш, дӀагӀеш, цхьа немножко, короче, поспокойно вести дай вай, любой хӀума объяснить дан йиш ю-кх вай, любой хӀума доказать дан йиш йолуш. Цхьа харцонна тӀехь дац-кх вай кху чуьра, думаю, я не знаю. По крайней мере, большинство людей. Дукха, тем более Адам кху чохь, ну, первый раз целый день селхана вара и кӀант кху чу цхьа а цунна, я не знаю, иштта. Да, аз жима велахь, воккха велахь, хаза хьекъал долуш, хаза нормально. Потенциальный кандидат ву и цхьа, и, может, цхьаъ ву, он не может сказать. Аш оху чу къерк бахь. Оху чохь. Тесла али тӀаккха эр ду аша. Цо наезде цхьа вацара со, я воьдаш дуьйцуш вацара, я вайгара цхьа дин дийцарча а вацара вайн цхьа. Ну, цо аьлларг надо было объяснить ему, что хочу, и действительно, цигахь и боьхамаш ду, и кто-то вот и боьхамаш дӀадуьйцуш, и ма-дарра цхьаъ ву вай. Кхин суна кхуза гуш вац, который может это делать. То есть, нагахь ша цунна замена ялуш делахь, каждый может это сделать, аьлла, иштта дӀадерзинчохь долуш дарий, но, я не знаю, цхьа резко, короче, чӀогӀа цхьа, иштта уровня враг вацара, кхин так его это разложить. Аса враг вац, со шуьга юха, аса хьалха аьлла, Тесла вовшаш ца кхеташ, со вала ца волуш, со дӀавайнера, со вала ца волуш, со дӀавайнера, со чекхвалийта ши этта бала. Хьовсийша, кху чохь волчаьрга аса хьалха дуьхьал чу ваьлча дийнахь а элира. ХӀоранна дин хьежарца болу кхетам, и хӀоранна шен хӀума ду. Масала, иза интимный хӀума ду, кхетий, цхьанне гӀуллакх долуш хӀума дац иза. Цундела со шуьга хӀума бохуш вац. Со кху чу нохчалла дуьйцуш ву, со хӀоранна шун собеседник ву, шу царна шу накъост а ву аьлла, иштта чу ваьлла ву. И дӀадела. Да, собар дила, собар дила, собар дила. Хьо, да, ахь селхана а элира, я это понял, и многие поняли, но, видимо, хьо цхьа кхунна чу иккхана цхьа пропагандистский будулах ку миттина хир ду. Кто тебя не знает. Но и дин дац, и частный хӀума дац, и ислам, к сожалению, это общественное. То есть междиг чохь дукха нах гулаш ма буй. Проблема всех людей, собар дила, собар дила. Проблема людей, которые заходят и рассказывают про свой ислам, свой шиа ислам. В том-то и дело, что никому не интересен и не нужен твой собственный ислам. Ага, ислам, да? У нас нету проблемы с твоим собственным исламом. Ислам есть официальный, яза дин Ӏодиллан ислам ду. Я са и придумывать да йиш яц, додумывать и деш Ӏодетч, короче. Я хьа йиш яц и дет Ӏодет, короче. Но хьайца представление, ещё цура цара хьа ислам ол, они никому не интересны, ахьма бар, это твоё интимное. К сожалению, вайн коч ти анага хьа ислам дац, то есть хьа представление яц. Он там совсем другое представление. Динца вола, динца вола. То есть хьа смысл яц, и даже ислам пьёц и хьах де, короче, потому что твой ислам никому не мешает. Он твой собственный, собственного изобретения и собственной выделки, короче. То есть ахь только помех шерибием реальный ислам ду, и цун и гуш даккхар помех шерибием, кхин цхьа беш пайда бац, хьай ислам и цан. Хьо юкъе иккхаш, хьо юкъе. Со чекхваьлча хьо кхетар ву, тӀаккха хӀокху групп, важа групп, антитеррор аьлла группе чу а ваьлла, боьха хӀума али ма али аьлла, цхьанна коча ван вац, хӀунда аьлча и динна политика йича группе хууш. Суна и хӀинца, эца кӀанто хаьттича бен билгал ца дела суна хӀара группа политика а, дин дуьйцуш, хӀокхунна цӀе язйина йолу Марзо Маршо хилча, хӀара Марзо Маршо, Марзо Марзо Маршо вац. Маьрша Адам ву, Бутво ву, Маьршо мах бац ву. Со ваша, ахь хаза дуьйцу, аз дика ду ахь, иша молланаш и санна, даьттахь санна, хӀума хаза дуьйцу ахь, къамел дац, иза вуьйцу лаьцна, уйла вац. Собар де, собар де, пайхамар, пайхамар, асхьаб шан вон, асхьаб шан вон. Делахь валица, чекх ца собар де, делахь собар де. ТӀаккха и суна ца хаьара, и сан гӀалат ду. Аса гӀалат тӀе а леца, ас кхин хӀокху чу а ваьлла, нохчалла дийций, ма дийций, буьйхамаш дийций, ма дийций, аса и къамел дийр дац шуна, ас цунна отвечать до. КхоалгӀа дерг тӀетухур дара ас шайн Делан пайхамар дерш, дӀа ма вайлаш со. Иза Маршо аьлларг хьуна со хезаш ву хьуна. Вайшимма аьлла долу къамел дуй, ас хьуна делла дош а дуй, иза оьрсийн маттахь аьлча сийла ду хьуна. Ахь со молланаш сан хаза дуьйций, кхин дуьйций боху. Танкосай, Маршо Адам Ӏаддавита, эс тӀелаьцна хьоьца и чӀир, соьца дӀалели иза. Эс хьо лаьтташ волуш а, и барур можно, эс вай баца яхта, сан цӀе сийгӀа зон, эс тӀелаьцна хьо, Маршо Адам. Со. Ну, давай, давай. Мичахь, давай, давай. Мичахь, мичахь. Кхин къамел ца до вай, кхин къамел ца до вай, личку чу суна хьатос, давай, я жду тебя. Со дӀавохуш ву хьуна, давай. Личность. А давай, къамел де шен, ладно. Шен пара къамел де. ПаргӀат къамел деш, ас и цунца дерг, ас дӀадерзор ду шуна, шайн паргӀат къамел де. Со собеседникега ала теш олуш дерг, дӀа а нийса вай, и, шун кхидӀа тхаьшшинна ду. Цхьа хӀума ала теш. Сан дайши кхетам, массарал цӀена хета суна, кхин цунна дуьхьал кхетто кхетам бац, со цунах теш ву, со цунах чу са диллина ву, со иза кхетам тӀехь Дела вац бохуш велча а, сан дайши кхетам тӀехь чекхваьлча, муьлхха а Дела вуй, цо хьан хӀокхунгара даккха хӀума дац, хӀорш хаза дӀалела нах бу аьлла. Вай кхоьру Дела. Буто, юкъера вела. Шика. ХӀинца хазий со? Юкъера вуьйр хьо. Буто, дай я тебе немного тоже инструкции свои. Вай хӀара как бы вай къам как бы меттадайта кхоьллина группаш ма ю, чтобы объяснить людям, которые находятся в этом самом будулайчестве и сами не осознают, насколько это, то есть шайн цайна а ца кхетах царна, цхьана хенахь со а хилла цу юкъахь, цхьана хенахь хьо а хилла, из-за непонимания, что нам никто не объяснял правильно. Цундела вай цхьа нах кхето придумать йина группа ю вай, и хӀинца ца кхетташ буй, цара боьхадеш дуьйцуш дацахь, то есть цхьа цаьрца как бы это, товнаш дахий, и наезжий, цхьа и смысл яц, хӀунда аьлча потенциально завтра они могут быть нашими союзниками, у нас их и так мало, и нам нужно как можно больше, уж къехко ца беза вай, короче, вот этими движениями, короче. Чисто и совет, и замечание яра сан. Боьхадеш дуьйцуш вац, наезжий вац. Его можно спокойно, как бы правда за нами. То есть в любом споре мы выигрываем, в любом, лёжа, стоя, стойке, выигрывать деш ду вай, церан положение дика яц шуна, короче. Они чувствуют себя как вот эти насекомые, что с иголками к стене прилепить уьш яц, то есть они не могут ничего возразить, яц церан, цхьа бух бац церан, цхьа хӀума яц церан, диъ хӀуманна дуьхьал ду церан и дин. То есть сам себе противоречит, логике противоречит, науке противоречит и морали человеческой противоречит. Диъ хӀуманна Адамалли. Да, адамалли противоречит. И нах бийцар ду, и чӀогӀа и ду шуна. От него цхьа пайда бац шуна. Хьо иштта вуй, хьо иштта вуй, да, хьо иштта вуй, со иштта вуй. От этого бессмысленная потеря времени, которую мы Ас и боху, Тесла, дешо ду алита, Тесла, ца сакхташ дита, ца дайши ма ца хилла. Со цу тӀе юхаверза витиш, ца сакхташ ца лоьхуш. И боху, со витиш, сан дайша хӀума, со вен ма гӀертиш, со жахӀил ю ма бах, со кафир ю ма бах, со безбожник ю ма бах, атеист ю ма бах. Шу ю настоящий безбожникаш, атеисташ. Суна ца шу хӀу яц, шу любой дин тӀехь ду шу. Шайн дин тӀехь ду. Нийса баха, но жим прицел как бы нийса яцар, цо вайн атеисташ ца бах, безбожникаш ца бах, он такой ца селхан целый день. Тесла, Тесла, хьажа, Тесла, хьажа, Делда, ала, алита, Тесла, со момент, дагеинча ца, шун сух хум дитлой, квертча информация, хьийшча, соч яц, Юур долу церан, цунна къинтӀера довлуш, массо а зударий, кӀентий, баккхийнаш хьо чохь. Шу ца ларам болуш дац шуна цкъа, шун мнение суна чӀогӀа важно ю, шун мнение сайчунах тарйохучун вист ца хуьлуш, Ӏа со, но вилет деш волу стаг вуй, иза елахь, зуда елахь, тесла. И цхьа сайна цхьа эхь хета суна. Бусалба ву со, нохчи ву со, суна нохчалла деза, суна бусалба дин деза, хӀун дин деза бохуш. Хаза дуьйцу цо, моллел хаза дуьйцуш ву, къамел. ЦӀахь ву и, цӀахь ву и, цӀахь ву и. Вчера ещё выяснили, что и цӀахь ву, что он не может говорить этого. А. Вай тӀаккха вист ца хуьлуш, Ӏа тӀе ца наскеш, ас ца лелош долу нохчаллин ялча ца Ӏуьттуш. ХӀокхахь ша защитить дан веанарг вуй? Да, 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 и не что, но он говорит, ша бусалба дин ма дийца боху шуьга, и типа, ну, короче, чисто. Цо бусалба дин ма дийца боху. Цу тӀехь, собар, цхьа мартиш, баьхна ма билла шу, марша Адам, хьо дукха цӀийсих долуш стаг бу, но нийса лоь хьо. И тӀаккха чохь Ӏаш ву, суна хьалхе дуьйна массо а площадка чохь хезаш ву, иза вий хӀара Билали кхиберш. Цаьрга хӀума бохуш цхьаьна дац, хӀума дац, шайн чу а дуьйла, ара а дуьйла, шайн луъург де, амма боху ду сурат, аят Къуръан чуьра доьшуш хенахь, цара ма деша олу. Ткъа цаьрга деша деза боху. ХӀе цаьрга бохуш хӀума а дац, я цара царний, я дов кхийдуш, я цара лата гӀерташ, я церан сий тӀе кхийдаш цхьа а вац. Уьш бу чу а оьхуш, денна, нанна деш, ма-дарра дийцича. Цундела цаьрга шаьш ладугӀуш делахь, ладогӀа боху, нохчийн хӀума а ца дуьйцуш. Нагахь санна нохчийн хӀума дуьйцуш белахь, бусалба дин ца дуьйцуш, нохчийн хӀума дийца деза. Ткъа цара бусалба дин айдой, нохчийн хӀума юкъа туху. Кхин ма ца боху. КхидӀа сурат, аят деша вай, дӀаяккха, и он не интересен абсолютно. ДӀадеша, дӀадеша, къинтӀера довлаш, къинтӀера. Ас тахана боху, ас со чӀогӀа кӀант ву ца боху, со чӀогӀа лечу ву ца боху, соьга доьналла ву ца боху, массаьрга со чӀогӀа, суна ца хета. Цхьа хетта вац со, лакхара, я лакхара ву ца боху. Ну, цхьа хӀума ду. Маршо, со хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву. Вада ма вадалахь, маршо, со хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву. Вада ма вадалахь. Хьо санна, ас хьо санна, шин тхо чу скриншот шу, тысячами юкъа шу лай. Со цхьаъ ву-кх хьуна, со цхьаъ тысяча ца веза хьуна, хьан волан со. Смотри, да, и так дӀаваккхийша, всё уже, он достал уже свой беспонтовый, конечно. Он сбивает с темы. И цхьа хӀума аьллачу хенахь, цхьа вай кхузахь хӀу а дийца, всё равно факт, факт ю. И ши кӀант ла а дугӀуш Ӏаш вара, салаф ахь бусалба наха хӀу а дича, хача хьала а узий, дӀабоьлхуш нах бу аьллачул тӀаьхьа, и ши хьа а летта, и ши кхин кху чу вогӀур вац. А и нийса ду боху, хӀу а цигахь дийцахь, факт. Ахьа ши тага полностью кхунах вадитан. Иза факт ю. Бусалба дин ма дийций, дийций ца боху цо, и цхьа хӀума ца аьлла. А дуьйцучуьнга ла а дугӀуш Ӏаш вара иш, ахьа бусалба тага хӀу дича хача хьала узий, дӀавоьдуш са гу аьлча хьаллетта ву и ши. И факт ю, цундела и хӀума кхин ца далийта хьовсийша и цхьа, иштта дацара бохуш цхьа, прямой цхьа чу харцо етта ца гӀерташ. Харцо етташ вац, харцо етташ вац. Цхьана ден дов кхийдуш вац, со цхьаъ чу веана сай, Аллаху акбар аьлла чу веача нах, о, дӀаваккхий, схьаваъ и буьйбелира. Ас элира, Ӏа тӀе, гӀуллакх доцург ма дийца. Я им аналогию привёл с пророком. Сказал, что пророк был трусом, молился, шира къат ламаш, цхьаьна къат ламаш. И я сказал, бусалба нах, я сказал, да. ХӀу а дича, и это факт, и никто не сможет это оспорить. Вай цӀахь, по крайней мере, аренца а вайн гуш ду, ас чу вечу Эрдоган чу вечу Израиль элира, цигахь шен контекст юьйцуш, Мухьаммад, ты, может быть, не всё расслышал? Эрдоган чу вечу Израиль элира, Аллаху акбар, гӀур вац элира ас юхатӀа. Ха, хӀун яхь дика ду туда-сюда, и цӀахь а бусалба наха ма-дарра дича. Ас хӀинца боху, лачкъа хӀума дац, шайн хӀу а дича хача хьала уза дӀабоьлху уьш. Аллаху магийна ду, Аллахьигара ду олий, дӀабоьлхуш бац уьш. Кто может это оспорить? Вот кто может это оспорить? Я даже не нах буьйцуш ву хьо. Хьо нах буьйцуш ву, Тесла. Нет, я аналогию привожу с пророком. А бусалба нах дӀабоьлху. В это число входит церан да окху чохь волу, церан нана, возможно, кху чохь болчеран дукхачеран да, нана, бусалба нахана юккъе. А нах буьйцуш хилча, это не работает. Не, хорошо, ладно. Я не могу отделять бусалба нах от пророка, потому что пророк является их примером. Пророк является примером. Я не могу отделять пророка и бусалба нах, потому что бусалба нах стараются как пророк. Там есть аналогия. Ты сам меня тогда просил, и я тебе напоминаю, есть хадисы, где он первый, хачич нереально. Цхьана ракаӀат ламаз деш, вуьш дӀаоьхучу, вуьш хьабоьхкича, кхин цхьа ракаӀат ламаз деш. Хьадис ду, кхидолу кхузахь, дуккха сурат аяташ ду, и кхеравелла. Юха цунна далийна дара хӀара сурат аят а дешиг. Ша а вахьа а ца ваьхьаш, цара цундела баьхьна далуш. АллахӀигара аят ду а бохуш, нахе ши кху кхийсаш со волчу хьошалгӀа ма дийла бохуш, и кхо стаг тӀе аравала, ара довла ала ваьхьаш волчу ши зударшца уьш Ӏаш болу дела. Видать, сакъоьруш хир бу-кх уьш цу зударшца. ХӀара стаг йоцу хӀума ю, ша хӀунда сан довза ма ца довза царна, хьадис дийца ма деза царна, сразу аьлча они как бы не понимают это. Арман, Ругаться до. Царна доьшуш бу. Я хасун, я тебе просто хочу донести мысль. Цундела цара и доьшуш бу, Ӏаш ма вуй со, и соьга ца дешийта араваьлла ву, иза Билали, кхин цхьаъ и, кхин цхьаъ хӀума бохуш дац. Соьга дӀадешийта боху сурат аят, и всё. Кхин цхьа а ма ца боху аса цхьанна дерг. Я бусалба нахаца сан бала бац, я бусалба умматаца бала бац, аса дин ду дуьйцуш, ша ма-дарра тӀелаца боху аса, и всё. Со велла. Хьо-м хьайн хӀума дийца йиш йолуш ву, ты имеешь право на своё мнение. Боху ду со стороны просто цхьа. Мела иштта сайн цхьа. Критик ю-кх, обычный критик ю-кх. Арман, аса сайн мнение ма яц йийцу, аса бусалба дин ду дуьйцуш, Къуръан, сурат, аят, хьадис, и всё. Аса гира ссылка сразу тӀе а таӀуш, сурат, аят доьшуш ву со царна. Сразу, хӀара сурат дуй, сразу тӀе а таӀуш доьшуш ма ву со. Цо шега ма дешийтина иза, цо ша ма боху, ой, половые органы иштта ала мегаш дац, Ӏаврат ала деза бохуш, вохуш вац иза ша. А я при чём тут? Со хьоьца цхьаьнна дерг хӀума бохуш ма вац. Я никому никаких претензий не предъявляю, абсолютно. Я читаю суры, аяты из Корана, и всё. Ахьмад, хьайна хала дацахь, пайхамаре ши церг хьалха яьккхинчу Ӏуьйранна ша вуй ма ала бохуш, хьан деша иза? Ца хуучо тера ду царна иза? И тӀаьхьа айцахь через 20 минут эфир ю сан хӀокхунна, эфиран кечлуш волуш ву со. Доьшур ду вай. Дика ду, дика ду. Хьан хаийтал барас меттехь ши стаг яьккхина Ӏуьллуш хен. ХӀун ю иза? Чё там? Хьадис ду иза, сурат, аса иза кара а де дӀадоьшу, чё там? Хьадис ду иза, хьалиш иза дӀадоьшу, проблема, я? Салаф, бехк ма билла, ахи. Тахана эфир ю, Пхьармат. Ю боху цо. Он говорит, что у него эфир. А, Лёха, это хадис или сурат? Я щас найду быстро. Битва цхьаъ бохуш ю иза, хатта? А, видите, ламаш деш, ламаш деш, ламаш деш. Салаф. Не, не, я, я, я. То ши церг яьккхина шайн дац, два, больше он не ходил никуда, воевать никуда не ходил, ши церг яьккхина. Всё, щас, Салаф, щас. Давай я этот, точки над «и» поставлю. Султан Сулейман, Хазрет Али. ЛадугӀуш вуй, брат? Тут дело не в том, что прав, не прав, бакъдерг, ца бакъдерг, просто форма преподнесения, там, допустим, нохчо ма дуй вай, как бы, пхьармац бохуш дерг. Вот какие-то ты должен лавировать тоже, как бы, рефлексировать, да, деза боху со, как бы. Вай всё равно нохчо ма дуй вай, как бы, цхьацца хӀумаш ма ю, моменташ, короче. И боху ду цо, как я понял, если я правильно понял. Ду цо, но он не прав в этом. В том смысле. Не, да, и боху ду цо, и боху, что дукха баршун. Когда он лежал, и ца мохь тоьхна вуй цо, ма аьлла, что куда уходил. Второй раз он молчал, хьаьчича лирия сидел. Лёха, я тебя услышал, цхьа проблема яц, брат. Я никого ни к чему не призываю. Я просто пытался, как бы, может, со цхьа проталкивать деш, цхьа абсолютно заинтересован. Я за то, чтобы мы друг друга поняли. Со хезаш вуй? Меня слышно? Хезаш ву, а? И периодически возникает, да, свежий чуваьллага, иштта ма дийци, иштта, короче, зударий ма буй ладугӀуш бохуш, короче. Хаймар со зударий лерш дӀаолу или араболу, или цхьа, иногда олу-кх цо. Цхьа момент елча. Дело в том, есть такое, да, согласен. Да, да, если и совет делча, да, это вызывает, ну, скажем, отрицательную реакцию. Реакцию. Есть такое, я объясню, почему. Фотон, я объясню, почему вызывает это отрицательную реакцию. Дело в том, что если кто тебе эти претензии предъявляет, иза ша бусулба бу бохуш лелаш хилча, он как бы вот и дин лело эхь ца хета цунна, иштта боьха хӀумаш долу долуш. Но при этом он говорит: «Ма дийци», то есть иштта ма дийци. То есть иштта ца дийцича, ты выступаешь его союзником, и дин чӀагӀдеш, короче, скрывая его недостатки. То есть иштта хета суна, Салаф просто не может по-другому, если он собрался вести эту войну. То есть это как бы, представь, ты воюешь с этим культом и одновременно смягчаешь, помогаешь ему в головах людей не звучать резко и не быть отторгнутым. Цундела и у него нету выхода, кроме как вот так его рубить им. А те, кто говорят ему: «А, хӀунда дуьйцу иштта, короче, это же нохчи точно, но нохчи дац, дин дац, и нохчаш лело дезаш а ма дац, если он такой несовместимый, что его даже нельзя среди нохчи о нём говорить». То есть возникает законное противоречие, вопрос. Вот. Иштта вот этим способом. Вот я тебя понимаю. Я тебя понимаю, и со кхета бохучунах. Мы всё прекрасно все понимаем. Бохуш вац, я вообще рассказываю эту ситуацию, хьо первый ма вац кху чохь таких случаев, вот именно и хӀума вопрос поднимать деш, и цундела новкъа хетта бохуш, короче, дуккха а было. Я просто пытаюсь, я сам не могу, то есть на месте это, салафа быть. То есть соьга а долуш дац и, кхечуьнга а долуш дац и. Но в том-то и весь вот этот сыр-бор, что и дин лело эхь ца хета кхарна, но хӀун олу цунах, нохчашна и смягчить дан деза бохуш, иза Согласен, согласен. Оцу хӀуманах кхеташ ма дуй вай дерриге. Но, ну, позвольте мне просто высказаться. Возможно, я не прошу там соглашаться со мной, всё, просто всё, высказаться дайте, короче, а там сами выводы делайте. Так я сам так делаю. То есть я готов выслушать, а выводы делаю всегда своей головой. То есть цхьаьна тӀетевжина хӀума деш дац ас. Просто ахь бохучунах кхета, салаф вуй вай, брат. Но просто, возможно, не помешает, как бы, иногда, да, допустим, возможно, я опять-таки не призываю ни к чему, возможно, не помешает как-то реагировать и рефлексировать на какие-то моменты, то есть, и, допустим, цо и аьллий, и в то же время он должен, не должен, он как бы, ему не помешало бы сказать: «Хьовсал, как бы я не в восторге от этого, как бы, но это вот так выглядит на самом деле, вайн иштта ца хетахь, как бы». Цхьа хуьлий цхьа жим, я понимаю эмоции, это всё, со кхета, он на эмоциях, и не только он, слушай, вай ша дерг ду вай, живой адамаш ду вай. Мы на эмоциях всегда допускаем какие-то перегибы, всё, какие-то там это. Но потом можно, не помешает, а я дольше, как бы, чтобы тот человек, который на том конце слушает, бехк ма биллалаш, тот, кто, чтобы он понял, что человек адекватный, кхеташ ву и просто шайна хетарг бохуш ву, он убеждён в этом. Понимаете? Они вот, а так, Я тебе хочу объяснить, вот есть несколько способов юкъара культ разоблачать. Вот у салафа вот такой способ, очень эффективный, кстати. Возможно, самый, среди нохчи самый эффективный. Среди кого-то там, не знаю, других, может, он не был бы таким эффективным, поскольку у нас строгий национальный, вот, яхь, вот эти правила, кстати. На других менее, скажем так, вот таких. Ну, чӀогӀа ду-кх просто, Тесла, чӀогӀа ду-кх, мы далеко отошли даже от этого. So, весь point вот этого салафа, когда он читает вот этот оьхьаз, нохчийн оьхьаз, чтобы люди, ва хӀара ва оьхьаз хӀума ду аьлла, поняли, что здесь что-то не так. А теперь представь, он читает и смягчает. То есть говорит, что там половые органы, да, кстати, это кулиевский перевод, там я смотрел, там похуже написано, на арабском что-то похуже. Он читает, вот так смягчил, и слушающий, да, нормально, ма ду хӀара, лауру. То есть какой смысл салафу читать, смягчая? Окей. Работа да. Уточнение просто, Тесла. Кхетий со, Тесла, салаф. Хьо хеш валахь. Ни в коем случае ты не подумай, что я там какую-то критику высказывал и так далее. Просто, как бы, может быть, я как бы посчитал, может быть, это как бы, ну, как бы улучшило бы эту ситуацию, аьлла боху, да? А так, в целом, я считаю, в любом случае, вай вовшах кхета деза, ша дерш, каких-то в нюансах, возможно, мы расходимся, не то что расходимся, какие-то другие пути видим, какие-то холодцом проводку ши, и, возможно, у нас в нюансах разные, но вот в целом мы должны понимать. Фотон, мы не должны перед друг другом ни объясняться, ничего. Цо шен болх бо, а хьайн мнение олуш, хьай, Да, Тесла, тем не менее, я хотел бы, чтобы он послушал меня, не подумал, что я его там упрекаю в чём-то, ни в коем случае. Не думаю, что нормально. Английского перевод перевести на русский и так читай. Не надо Я нашёл. Я нашёл, я нашёл. С английского. Я нашёл, я прочитаю, а ты скажешь, если это то. Да, всё. Я читаю. Цхьа а халкъе хӀума дац шуна, не по барабану. Ма хуча ден дича, нан дича. АллахӀ дош ша ма-дарра довзийта дезаш ду, Къуръан, сура, аят, хьадис дезаш ду. Салаф. Сура, аят. Вайна юкъахь дуьйцу хӀума дац аьлла, это со, вай, Сура, аят. Главное укреплять слово Аллаха на земле, просвещать людей, слово Аллаха распространять, устанавливать сунну пророка и шариат Аллаха. Аллаху Акбар. ДӀадоьшу ду шуна. Бисмилла. Причинение страданий пророку Мухаммаду во время битвы при горе Ухуд. Анас бин Малик сказал: во время битвы при горе Ухуд брошенным камнем был сломан передний зуб посланника Аллаха и была рассечена его голова. Вытирая кровь со своего лица, он сказал: как преуспеет народ, который рассек голову своему пророку и выбил ему передний зуб, а он при этом призывал их к вере Аллаха. В связи с этим был ниспослан 128-й аят суры семейства Имрана. Я это зачитаю потом. Аиша сказала следующее. Когда мой отец Абу Бакр рассказывал о битве при Ухуде, то сказал, что в тот день был полностью днём Тальха. А далее он сказал: я был первым, кто вернулся после битвы при Ухуде. В тот момент увидел одного человека перед посланником Аллаха, который сражался ради Аллаха. Оказалось, что это Абу Убейда бин Аль-Джаррах. Он шёл очень быстро, что я даже за ним не успевал. Мы вместе подошли к посланнику Аллаха и обнаружили, что у него были сломаны несколько передних зубов, на его лице была рана, а в щёку вонзилось несколько колец от защитного шлема. Несмотря на своё кровотечение, посланник Аллаха, указав на Тальху, сказал: «Поспешите на помощь к вашему брату». Мы не прислушались к нему и стали пытаться вытащить эти вонзившиеся кольца из щеки посланника Аллаха. Но он на это сказал: «Я не прощу вам, если вы сейчас же не покинете меня и не пойдёте к Тальхе». Я оставил Убейду вытаскивать кольца, а сам ушёл. Он, не желая сделать больно посланнику Аллаха, решил вытаскивать эти кольца своими зубами. Он вытащил одно кольцо, и у него при этом, сломавшись, выпал один передний зуб. Потом он вытащил другое кольцо, и у него выпал ещё один передний зуб. Но несмотря на то, что у него выпали зубы, он всё равно был прекраснее всех. Когда мы закончили оказывать помощь посланнику Аллаха, пошли к Тальхе, которого мы обнаружили в одной из ям. На нём был